Syalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. Minggu enda Kata Dibata mpersingeti kita tole, gelah kita selaku kalak si erkiniteken tetap diingatkan akan kuasa dan kebenaran firman Tuhan. Gelah kam ras aku tetap kita berjalan dalam iring-iringan Tuhan, gelah kita kerina enda selaku anak-anak Dibata tetap teridah i bas kita jelas bahwa kita adalah milik Tuhan, si enggo ipersiapken lako banci mempersiapken dirita menghadapi tantangan zaman si banci katawari paksa pe menerkam bahkan mengikat kita, sehingga identitasta lanai jelas kal sebagai anak-anak Dibata. Kekelengen kami kerina, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, dengan semangat dan memakai waktu sebaik mungkin, sipersiapken renungenta, lako banci saling berbagi, saling melengkapi kita i bas ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Mari sipindo gegeh i bas Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhen si tep-tep wari banci silakoken. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Bapa si negu-negu kami. Ajari kami, Tuhan, arah babah kami. Pasu-pasu setiap kalak si tetap bergabung ras kami, gelah kerina kepentaren kami rehna i bas Kam nari. Jadi pasu-pasu si mehulilah channel YouTube enda, erguna man kalak si ertedeh ate nandangi Kam. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amen. Mari kekelengen kami, sioge Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken Kitab Kejadin pasal 2 ayat 18 seh ku bas ayat 24. Mari ras-ras kita megikenca, kami ngogeken kata enda man banta kerina. Kenca bage nina ka Tuhan Dibata, "La mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana guna nampati ia." E maka ibuatna sitik abu i bas taneh nari, jenari ijadikenna kerina rubia-rubia ras perik-perik. Kenca bage ibahanna man manusia ndai gelar idahna kai ibahan manusia gelar kerina rubia-rubia ras perik-perik e. Bagenda me dalanna kerina rubia-rubia e ndatken gelarna. Ibahan manusia e gelar kerina perik-perik ras rubia-rubia ndai, tapi sada pe la lit jadi teman si cocok nampati ia. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai, janah sanga bage ibuatna sada tulan rangrangna, jenari itutupina ka alu jukut. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulan rangrang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahan ia ibuat i bas dilaki nari." Em sebabna dilaki nadingken nande bapana gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas perpulungen jabu-jabuta alu tema emkapen dua jadi sada. Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami. Kekelengen kami si tetap ertedeh ate membuka diri dan memberi waktu, mempersiapken diri merenungken Kata Dibata. I ja i bas minggu enda Kata Dibata si ningetken kita i bas Kitab Kejadin pasal 2, kerna perjabun enda sangat panjang lebar kita bisa berbicara i bas perjabun. I bas pemasu-masun enggo rusur begindu kata enda, bahkan pedah-pedah enda selaku kita kalak Kristen enggo rusur kal enda ibereken man banta. Tapi i bas rusurna kata enda si orati, bahkan kita enda secara familiar kita sudah bisa mengerti tentang firman ini, tapi sampai detik ini masih banyak orang si la ngergaken perjabun. Sampai detik ini terjadi denga nge perceraian i jah i jenda si terjadi i bas kegeluhen anak-anak Tuhan. Kai nge enda penyebabna? Tentu penyebabna enda tergantung ku bas tiap pribadi. Bagaimana mereka menyikapi sebuah masalah itu, dan bagaimana mereka berdamai dengan masalah itu, sehingga bagaimana mereka juga mengalahkan masalah itu untuk tetap bertahan dalam perjalanan kehidupan rumah tangga. Adi ngerana kita soal perjabun, kerina jabu-jabu si lit i bas doni enda memiliki cerita tersendiri tentang perjalanan hidup dalam rumah tangga itu. Adi usia perjabun e 5 tahun denga, i macam si terjadi. Enggo pe 10 tahun, lit ka enggo suruh la siangkan, enggo pe kita terus enggo ndekah kita erjabu, ya. Bukan hanya 5, 10, 15, tapi perjalanan kehidupan rumah tangga tidak ada kata cukup untuk belajar membenahi keluarga kita. Lalap kita erlajar, erlajar, erlajar tentang pasangenta. E maka adi lit kalak ngatakenca, "Enggo kutandai ia, enggo ndekah kami ras," lit denga si langa sitandai, perlu denga kita erlajar. Engkai? Erkite-kiteken perubahan seiring dengan berjalannya waktu, berubah nge perukurenta, berubah kang pemegita, berubah kang jileta, berubah kang gegehta, berubah kang penampilenta. Jadi selalu kita butuh penyesuaian dalam tahap-tahap pembelajaran tentang pasangenta. Mari kekelengen kami, masuk kita ku bas perikopta enda, si menjadi bahan PJJ-nta enda. Si pertama kal iangkatken i bas kitab Kejadin enda emkapen inisiatif Tuhan. I bas Ia njadiken si nasa lit i bas doni enda, salah satu menjadi fokus perhatiannya adalah menciptakan manusia. Manusia si ijadiken Dibata e, inisiatif Tuhan cukup mbelin kal i je. Dia berpikir, Dia bertindak, uga makana manusia si enggo ijadikenNa e la kelungenen. Tapi ndatken keriahen ukur sebagai tinepa Dibata, ndatken kesenangan hidup. E maka ijadiken Dibata rubia-rubia ras si nasa lit i bas doni enda. Tuhan mau menjadikan kai si ijadiken Dibata arah ciptaan yang lain akan bisa menghibur dan memberikan sukacita kepada ciptaan-Nya itu terhadap manusia itu sendiri. Tapi kai si terjadi? Ketika enda ilakoken Dibata, pantauan Tuhan enda ngenen manusia ndai. Enggo pe enda ibereken enda temanna bermain, lako banci enda menghibur dia, mengisi waktuna, ternyata manusia itu tetap kesepian. Manusia itu belum menemukan jati diri yang sebenarnya bersama orang yang bisa membagi suka dan duka tentang kegeluhen enda. E maka erkiteken enggo pe ibereken mandat kepada manusia itu untuk memberi nama kerina rubia-rubia ras perik-perik e, tapi langa sempurna perdalanen kegeluhen manusia ndai. Inisiatif Tuhan yang kedua kita lihat melalui perikop kita adalah, e maka ibahanna manusia ndai tunduh. I bas ia tunduh e, ketika manusia itu tidak berdaya, tidak memahami apa-apa, Tuhan bekerja untuk memberikan yang terbaik bagi dia. E maka ibuatna tulang rangrang si lit i bas manusia ndai guna ijadiken sekalak si ndeher kal ras ia, e mekap diberu. Bagenda me gambaren cara Tuhan berinisiatif melihat, memelihara, dan memberikan kecukupan terhadap semua yang sudah Dia ciptakan, terlebih-lebih man manusia e. Manusia bukan hanya makhluk yang sangat spesial di mata Tuhan, tapi Tuhan selalu memiliki inisiatif yang lebih bagi manusia. Uga makana kita enda malem ateta nggeluh bas doni enda. Uga maka meriah siakap, uga maka kita menemukan teman yang cocok seperti Tuhan mempertemukan teman yang cocok erpalasken perikopta enda. Jadi kai si enggo ilakoken Dibata man manusia ndai janah Ia enggo mbereken teman si cocok man manusia e, seh maka manusia itu sendiri mengatakan, "Enda me maka enggo cocok kal." Ia ibuat i bas tulanku nari janah itutup i bas cukutku nari. Artina pengakuan manusia e sendiri ketika Tuhan itu menjadikan yang cocok bagi dia, kalak si ngalokensa e pe enda maka enggo tepat ras cocok. Erkiteken kai? Enggo kin pas. Cara Tuhan bereken si cocok e man banta tidak pernah salah pilih lo. Tuhan selalu tahu yang cocok, yang terbaik bagi kita. E maka iijinkenNa perjabun man manusia. Tapi siidah kai si enggo cocok i jenda? Kalau kita melihat bagaimana manusia yang sudah cocok dalam hubungan relasi itu, tentu Tuhan selalu memberikan satu perintah bahwa la banci lang si enggo cocok e akan mereka menjadikan si enggo cocok e menjadi sebuah ikatan yang lebih serius lagi, si la banci isirangken manusia, e me kap perjabun. I bas perjabun si enggo cocok ndube e, la banci lang enggo terjadi dua jadi sada. E maka adi enggo erjabu kepeken anak e, tadingkenna me orang tuana, ersada ia ras atena ngena. I jem ia erlajar, i jem ia bertumbuh, i jem ia siajar-ajaren, i jem teridah dua otak menjadi satu pikiran, dua denyutan jantung menjadi satu detakan jantung. Enda me teridah si dua jadi sada ndai. Uga maka banci dua jadi sada e, tentu enda kerina memerlukan proses. Tidak segampang yang kita bayangkan, kalak si mbaru erjabu e pe, sendah memang meriah sebulan, ih, si mbau e kin pe meriah kap. Si mejin e kin pe lebih akap jilena e sebulan denga e. Masuk ke 2 bulan, 3 bulan, 3 tahun, 4 tahun, seh ku bas perpuluh-puluh tahun, enggo mulai turah si la bagi ukur, enggo mulai saling mandangi, enggo mulai rusur enda terjadi cekcok. Apakah salah cekcok? Lang. Cekcok pe kita untuk mencari cocok la masalah. Beradu argumen pe kita, rubat pe kita untuk si mehuli la masalah. Lit pe masalah i bas keluarga e, jadikan masalah itu tempat introspeksi diri kita, silakan. Em tandana i bas kita mengenal pasangan kita, baik dalam keadaan suka dan duka yang kita alami dalam keluarga itu, jadikan itu pembelajaran penting. Adi keleng kin ateta jabuta e. Tapi kalau kita hidup egois, sada pe la nggit mundur, la nggit sada pe isalahken, em terjadi megati si dua e tetap jadi dua, takkan bisa menjadi satu. Jadi seh me kata enda man banta kita kerina, ngawan perpulungen GBKP. Bagi kai si ikataken Dibata la banci sirang pala alu kematen. Bagaimana kita menyikapi hal itu terjadi di dalam kehidupan kita? Ntah pe man anak-anakta, ntah pe keluarganta. Sada pe kita la merhat enda adi lit kesirangen i bas keluarganta e. Tidak ada manusia yang mau. Tapi megati lanai nggit ningen, lanai tertahan erkiteken situasi si terjadi. Si bersangkuten e lanai terdamaiken, uga nari bandu. Enggo totoken, selalu didoakan kepada Tuhan, tapi mereka tidak akan bisa bersatu lagi. Bagaimana yang terjadi i bas kegeluhen manusia? Sampai detik ini perjuangan kita untuk berdoa untuk keluarga-keluarga e kerina tetap menjadi doa syafaat kita. Uga maka keutuhen rumah tangga man kerina anak-anak Dibata tetap terjaga. Em usahanta kerina. Kita dewasa mendidik anak-anakta si nguda denga. Kita dewasa mengarahken anak-anakta si langa erjabu. Gelah kune pagi ia erjabu, erjabu e sekali min seumur hidup. Pala sirang alu kematen, e lanai bas luar kendali kita, me bage ia. Jadi i jenda me ipersiapken anak-anakta, kita memahami bagaimana anak-anak kita. E makana i bas kita memahami anak-anakta e, kita harus menanamkan iman Kristen itu kepada dia. Selain daripada adat itu, e tetap nge enda sibereken pencerahan man anak-anakta. Gelah banci i bas ia seh memasuki usia tahap untuk bisa berumah tangga, matang ia secara jasmani dan rohani. Teridah kematangan jiwa dan raganya untuk berumah tangga. Kematangan enda me mbabai ia dewasa dalam menghadapi masalah di dalam keluarga e. Jadi guna si e me ipersingeti kita kerina gelah arah bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Lanai bo gunana kita saling menyalahkan, tapi introspeksi diri kita menuju masa depan yang masih bisa kita perbaiki dalam pertolongan Tuhan. Gelah dua jadi sada e menjadi hal yang nyata di dalam kehidupan anak-anak Tuhan. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit dua si menjadi diskusita, ogeken kami. Nomor sada, kai nge iakapndu si erbanca maka rusur jadi perubaten i bas jabu seh ku kesirangen? Jadi perubaten e lit nge lalap. Lalap nge lit. Enggo pe kalak usia emas perjabun rubat nge rusur e, terjadi nge. La lit jabu si la pernah rubat. Tapi ula min sempat seh ku kesirangen. Rubat e untuk cocok ning kami ndai itu penting. Perlu nge kita enda dehndu sigangen sora, perlu nge kita enda irawai pasangenta untuk yang baik, gelah kita berubah. Ula sempat enda salah yang sedikit itu menumpuk, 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 seh maka menjadi bom waktu dalam keluarga. Endingna banci terjadi kesirangen. Masalah di dalam keluarga seperti yang Yesus ajarkan, jangan tunggu sampai matahari terbenam, selesaikan segala masalah yang ada di dalam hidup kita. Memaafkan itu di dalam keluarga sangat penting. Ise kin manusia la lit salahna? Perbulangen pe pernah nge salah, ndehara pe pernah nge salah, anak pe perlu nge salah. Apakah salah e si pebelin? Ntah memaafkan dan saling siajar-ajaren enda me si jadi perayaken ras siterapken i bas jabuta, gelah ula kal sempat kesirangen terjadi. Nomor dua, kai nge erbanca maka la surung erjabu si dilaki ras si diberu e erkiteken kenca enggo ndekah ia erteman-teman, janah irungguken ate perjabun i je maka enggo ieteh kepeken ia erturang rikutken perkade-kaden. Memang kita orang GBKP khususna, menurut tata gerejanta kita dilarang untuk kawin sumbang. Labo banci kita erjabu si tuhuna erturang-turang. Tapi i bas si enda, enda sada penungkunen enda mengingatkan kita sebagai orang tua, man anak-anakta e pe perlu nge itanamkan kerna orat nggeluh perjabun, bage ka pe orat nggeluh pertuturen i bas kalak Karo man anak-anakta. Jadi ula kari siakap enggo erkiniteken man Tuhan, adat atau budaya tidak penting bagi kita. Bebarengan nge e. Budaya itu sudah diterangi oleh firman Tuhan, dan firman Tuhan itu bisa bertumbuh dalam perdalinen adat. Alu bage perlu nge siajari, sipersingeti, siarahken anak-anakta, gelah ula sempat ia erturang-turang si ngenan. Adi enggo sempat si ngenan erturang-turang, enggo ceda kari dungna kerinana, perkade-kaden kita sebagai kalak Karo, si lit kin enda orat tutur si man baban i bas kegeluhenta. Bagem kata Dibata enda ipeseh kami man banta kerina, sempurnaken tole i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Ini masih banyak sekali kekurangenna, tapi i bas pemetehndu, kengasupenndu, lengkapi tole i bas kita saling berbagi dan sharing i bas kegiatan perpulungen jabu-jabuta. Tetap semangat man kerina perpulungen. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bujur i bas kesempaten enda, o Tuhan, banci denga kami ngorati kataNdu. Ajari kami tetap erdalan i bas kuasa ras kebenarenndu. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amen.